Hasik Hafar Baptist Association ni bakakti faine December talni dok Salmari ni sibi char Salmari jora aredrun Baptist Church kholawo Christmas Banik Ungna ni Thangwi Tongo stall booking khlaina ni bagai krungna ni muchungwi tongke 8787560160 kok duk lombo ni bisingti krungi mannai Sar tinini je press meet khlaina ni thangmani tamono na hare abo khlaijak nai thang hambai norni o okthum nai rongno tangkai tinini o norno ringmani karon khachine o Christmas bani ni ngoi chini committee rok ringmani ekkenyo karon bwskango Christmas bani hingnai amboi norno ringjakha tai chini committee ni bisingo tongo aro manjak phaika chini borom gonang hasuk hapar association ni tangphang okra secretary borom gonang mochang Odin Dev Burma gaitai hasuk hapar association ni borom gonang president Bishorai Dev Burma abakeno chini borom gonang chini PI bobo obahino manjak phaika gai o mela committee ni kang convener tai chini Punira Dev Burma ang sak bumung gagai tai joint convener chini yang manjakha Bishojit Dev Burma abahekeno chini uklogo tongo tangphang rok asusu bumung sana thanglakha borok ulo saksono kihya borok joranai borok koksanai okay sagaradi sir bufurni tini kengjaknai botalni tini obokite gai o Christmas bani chenjaknai kha fainai December 6 to 8 tarik jora chenjaknai jora chenjaknai kha time jeta sairengni 4ta to hor 10ta porjonto o mela no chenjaknai sal busuk mela program cholinai sa saltam romoi cholinai thaikai araidron Baptist Church gai Unukuti district gai hasuk hapar association me khobjak araidron Baptist Church sir o mela wo kereng ampuni lukurok jara bania khlaini rok phai oro phalnani bagai bania khlainani bagai phainani musugui tongnai rok norni bukhakti khlaioi bo bhai ke borok no facility ekar sepsa rok bo bhai tongnai sir angkai bisi brum no riwui tongo tabo khe bisi ba running choli tongo angkai borok no sung stool tangoi rinai tai o stool borok mannai tei booking khlai mannai chungphreng rok electric ni abo hai rok ei charge norok da khlaini na borok ma singai abo hai rok chungpherang angkai chungrinai angkai suru sokjaknai jeta bulb borok ma tubunai angkai bebak stool no buni number tongnai angkai jogajogni bagui chungborno chini kokdung number rinai bania khlainani ustol booking khlainani date jora rokle abo hai khaidona harjak mantong bujiwi nei mano 11 khunapni simi jeta 11 tarik November to December 2 tarik porjonto chungmai jogajog nai mannai ba booking khlai mannai amount ustolni rang mari rok abo hai rok khai tabo o mangpini bukhakti sanai na norok bai kereng kuno kerengmani yagulo saimane bo hai sir angkai chung tabono chung saklai rinai chung saltamoi borokni o stool jeta booking kha saltamoi 700 taka 700 abono borok marinai bohangkor bai khobjak sir mo abo Unukuti district be khobjak gakai mailong edi civils khobjak abo thaikai araidrun obo hasuk hapar association hasuk hapar association Baptist association me khobjak o church kai aboni karibo kereng thai amthai rokni sikla sikli rok bisi brum no Christmas bani khlai jakmani kobangma thai rogo to berai thiri rok khlai jago abo haike aro jara phainani musugoi sikla sikli rok pai nani bagi phani rok no noro komotini engoi tamo kobong mung tongnai tini sikla rokno kobogo tai suru siklaya chini entire area pura tongnai je khnai tongnai borno kobogo sudo oro rikutung chumkutung ro tongnai no chamung numung tongnai no abni singo chini kwbangma cultural program rok tongnai musamung tongnai sapmung tongnai aborok bo naiwi thangmano chini kumai thangjak chamung rok aborok bo chung rutugoi rinani bagui chung chesta khlai tongo tei rinai paithago sumung sar jara motha wise engoi phainai mothani representative oro phainani bagi borok ni lebo hai facility tongthai rok rejaknai ja na bo hai
मथानि इंगै जारा फाइनाय हिंगाखाय बरक जनो तंथायनि हाखाय जों कमिटि बाय जुगाजुग